Hello dolrok nahadi busuk mikong hablok tabuk si sinarakai peplo semano manma jagao hani hai o jagao taklai taisa per phiuka kana hani nongno bubar koto koto khai phunuk nai o tabuk phaijrok oro tabuk 40 ta tong 40 ta yang roko ko bufang belai kholawi tong boinong nasi nai bubar barai kholmai bubar kotor khai kai roko iko amor khai kotor kotong bai kha boro no ai ngobo tong iko robo ha bisingo point tong khui ko kotor kotong khai phuinai bubar bar khai pura ha bisingo iko rogo iko taklai ekdom masa suka mikong haplok jortile paisi sana nangli aseng asa kai kabang maper kha kotor kotong khai phuinai ta buthri siko tau bu barang khai phuinai iko kotor kotor jotono no hambai